de ser los ruidos de afuera. Comienza a ser tú misma. Comienza a ser la persona que siempre quisiste ser. Sí, dar de ese algo maravilloso, desde tu esencia. Y ya no más con las voces de afuera. Darte el lugar a ti misma para dar lo mejor a los demás. ¿Te gustaría? Déjame tu comentario. Así es, te daré herramientas que te ayuden a ser tú misma y ya no más los ruidos de afuera.